chi wedi defnyddio nhw yn aml iawn fel gwasanaeth, ac os da chi'n isio defnyddio nhw, mae offer eu hun yn deud wrtho chdi sut i wneud o'r yn y pen draw. Mae instructions arno fo i gyd, a sa diffib ei hun rhoi instructions i chdi am sut i defnyddio fo. So, os ti eisiau defnyddio'r diffib, mae nhw yn lleoliad amlwg tu ôl i fi. Mae nhw'n lliwiol, lliw melyn, so mae'n amlwg bed nhw, mwyn i'r cyhoedd yn cael mynediad atyn nhw. Ni sy'n cynnal chadw y diffibs, a mae Save a Life Cymru yn helpu ni i cael gwybod os yna unrhyw problemau efo parts neu sut i delio efo problemau. So mae'n bwysig i chynnal chadw y diffibs, achos os yna rhywun yn cymryd sydd wedi cael cariad y crest, mae'n hawsach iddyn nhw cael mynediad atyn nhw mwyn achub bywydau. So felly mae'n bwysig iawn i cael weld yr diffibs yn ein cymunedau. Mae pawb yn y cymuned yn gwybod lle mae'r gorsaf tân. Sa pawb disgwyl cael rhywbeth fel diffib yna hefyd mwyn achub bywydau. So maen nhw'n hanfodol i cael nhw yma mwyn amddiffyn ein cymunedau. Mae'n hollol bwysig i ffonio 999 i cadarnhau lle mae'r un agosaf ata ti a mwyn helpu chdi mynd yna mewn argyfwng mwyn achub bywydau.